Hola, estamos en la cocina Choque. Espero que todos estén bien. Y hoy vamos a hacer unos ricos hotcakes. Espero que pongan mucha atención y vamos a prepararlos. Ponemos un huevo en la licuadora. Entonces ahora vamos a poner la harina. Entonces la agregamos. Así, harina. Más harina. Esto va a quedar bien delicioso. Sí. Por eso vamos a usar la licuadora para que se menee más rápido. Entonces le vamos una taza de leche. Agregamos la leche. Eso es todo, Choquercito. Lo vamos a hacer, le vamos a poner el gourmet que hicimos en la licuadora para hacer los hotcakes. Así. Y una estrella. ¿Cómo lo están viendo aquí? Damos lo que queda. Pero estás desperdiciando mucho. ¿Qué se hace en ese caso con esos pedacitos? También se hacen en forma. ¿De figuras o cómo? Sí. Sí, chefito. Se dice esto, sobrantes menos común. Ya se metió la señora de la cocina. Y ya las vas adornando con Estrella y corazones y muñequito. Y también mermelada y Nutella. Hasta la próxima. Adiós.